Сифат Ясинил Маракишийин абун, кидаго гьесухъе хьвадулаан гьев, гьесдаса баракат тӀалаб гьабулаан, гьесул ишараялда нахъвилълъулаан. Ва имам Навави гӀилмуялъул ралъад, океан вукӀана гьев, кинабниги гӀилмуялъулха. Къуръаналъеги, хӀадисалъеги, фикъгьиялъеги, гӀакъидаталъеги, кинабниги шаргӀиял гӀилмабазул ралъад вукӀана гьев. Гьев чи хӀагасараб мехалъ устарасде, нилъ жакъа ругел цинги, дуниялалъул, дуниял бокьиялъги, гьаб материалистаз цинги иманги загӀип гьабурал, дуниял бокьиялъул унтиги рекӀелъ лъарал нилъищ хӀажалъуларел устарасде? Имам Гъазали щай хӀажалъарав? ГӀиззу бну ГӀабдиссаламил хӀакъалъулъ абулаан, султӀанул гӀулама, гӀалимзабазул ханин абулаан, гьанжедасан 1000 соналъ цеве вукӀарав гӀалимчи вугохъай. Гьев чиясул хӀакъалъулъ абулаан, 700 соналъ цеве ватизеги бегьулахъе. Гьев чиясда абулаан гӀалимзабазул хан абун абулев чи, гьев чи, масала, Абул ХӀасан, жакъа нилъеца Дагъистаналда хӀалтӀулеб Шазилияб тӀарикъаталъул Абул ХӀасан Шазилиясда аскӀовги, гьев хун хадусаб цинги досул мурид вукӀарав Абул ГӀаббасил Мурсиясулги тӀарикъаталде лъугьана. Гьезда аскӀовеги хьвадана, гьезул баракатги тӀалаб гьабун. Имам АхӀмад МагӀруфул Курхи абулеб тӀарикъаталъул суфиясда аскӀове хьвадулев вуго. Фахруддин Рази 30 томалда идаралдаги руго кӀудиял тафсирал, Тафсирул Кабирин абуха, хӀикматазул цӀураб тафсир буго. Гьеб Фахруддин Рази МухӀиддин ибну ГӀарабиясда аскӀове хьвадулев вукӀана, гьезул баракат тӀалаб гьабулев вукӀана. Ва гӀилмуялъул ралъадал хӀажалъун руго. Гьазда бихьичӀебги бихьараб, гьазда бихьарабги лъалеб, цинги гьаз, масала, гӀумруялъ цӀаличӀеб жо цинги цохӀо къоялда жаниб, анкьида жаниб цӀалулел имамзаби хӀажалъана тӀарикъаталде. Нилъ щай хӀажалъуларел, гьал жалго щай хӀажалъуларел? Щиб жо батаниги абула, жудода Къуръаналда батичӀила гьедин, жудода хӀадисалда батичӀила абун. ВачӀаго СанцӀадаса Багьавдин вачӀа нижер идараялде. Идараялда Канзул ГӀуммалин абун хӀадисазул тӀехь буго, 47000 хӀадис хъвараб. Гьел 47000 хӀадис лъаларищ бугеб, Багьавдин? Цо 1000-ниги хӀадис лъаларев чияс 47 хӀадисалдаса кӀалъазе бегьулищ хӀадисалда гьечӀилан? Цо гьеб, кӀиабилебги, гьезда лъалеб гуронани, гьел вагьабиязда лъалеб гуронани, Къуръаналъулги, аварагасул хӀадисалъулги магӀна батичӀони, гьез гьабулеб, гьезда лъалеб гуронани, Къуръаналъулги хӀадисалъулги магӀна батичӀонани, гьеб Къуръанги Къуръан гуро, гьеб хӀадисги хӀадис гуро. Къуръаналдаги хӀадисалдаги буго кинабниги цере аразулги, нахъ рачӀунезулги кинабниги жоялъе жаваб. Гьанже вагьабиязда батичӀин абун, гьечӀин абизе бегьулищ? ГӀали асхӀабасда абулеб буго, разияллагьу гӀангьу. ГӀали асхӀабас хӀикматаб гъваридаб гӀилму бицунеб букӀун буго асхӀабзабазда гьоркьоб. Гьанже, я ГӀали асхӀабин абулеб буго асхӀабзабаз, гьаб жо дуда аварагас бицараб балъголъийищ бугеб? Нуж рукъалъул аварагасул агьлуялъул, рукъалъул агьлуги нуж ругелъул. Нужеда гьаб балъго, дуда гьаб балъго бицун аварагас тараб гӀилмуйищ бугеб абун гьикъараб мехалъ, ГӀали асхӀабас абулеб буго, гьечӀила, إلا أن الله يعطي عبده فهما من الكتاب. Кинниги Аллагьас жиндирго вокьарав лагъасе Къуръаналдасан кьолеб бугила гьаб гӀилму, гьаб бичӀчӀи. Гьеб хӀалалда цинги гьелъие далилал кутакалда руго, хириял диналъул вацал. ТӀарикъат букӀиналъеги рохь гӀадин Къуръан-хӀадисалдаса далилал руго. Гьез гӀан, гьез гьабураб гьабе гьаз, гьел нилъер СагӀид Афандияс гьабураб гӀанасеб жо гьабе Багьавдиница. Багьавдиница щиб гьабураб? Гьесда нахърилълъаралщинаб группа, данделъарабщинаб росулъги шагьаралдаги аха, киналниги бусурбабазда гьоркьоб рикьиги буго, жамагӀаталги рикьун руго, эбел-инсуде данде, масала, вас вахъулев вуго, вац вацасдаса ратӀалъун тушбаби гӀадин цоцазда данде бади килщал регьун рагъулел руго. Дидаго бихьана бералда, гьел вагьабиязул лъабго моцӀалъ гьезухъе ккун росулъе вачӀарав чияс инсуда абулеб, дица мун дир нухалде вачӀичӀони, дица дур габур къотӀилин абун абулеб дидаго бихьана, килалъ росулъ. БичӀчӀани, гьебищха бугебцинги, кинабниги гьаз абулатиги жодоцайила мавлидалда данде, зикруялда данде, тӀарикъаталде данде, хварав чиясда хадубцинги дугӀа-алхӀам гьабиялда данде, бидгӀабазда данде рагъ гьабулеб бугила. Гьал гуронани бидгӀаби ракьалда ратичӀел чагӀи ругоха гьал, биччас риччанани. Зикруги, цинги хӀалкъа абун зикру бачиги, чӀумал хӀалтӀизариги, тӀарикъат гьабиги, гьале гьазда батараб бидгӀа. Гьеб гурони бидгӀайищ гьечӀеб дуниялалда гьеб инкар гьабизеги, гьел данде рахъине. Ва гьез гьабураб бидгӀа, масала, бусурманчиясда капурчийин аби гӀадинаб бидгӀа, ислам баккараб къоялдаса нахъе жакъа къоялдаса гьелдаса квешаб, исламалъе заралияб, бусурбабазде цинги питнаялъе батараб бидгӀа, гьез бусурбабазда мушрикин аби гӀанасеб питна дуниялда жеги баккичӀо. Исламалъе бищун зарал кьабураб питна буго бусурбабазда мушрикинан аби. Гьелъ рикь-рикьизаруна бусурбаби, гьел вагьабиял раккараб къоялдаса нахъе 200 соналда жаниб бусурбаби гьеб рагӀуца рикь-рикьизаруна, рикь-рикьизарун дозул къуват загӀиплъана, гьеб мехалъцинги Англиялъги цоги-цоги дуниялалъулцинги капурзабаз Западалъги колониялде гьел бусурбабазул хӀукуматалги росана. Гьеб жудуца жудурго кье жаваб, цинги тӀарикъат жибго те. Гьаб жо бицун хӀалкӀолеб бугуро, хириял диналъул вацал, халалъун батанани тӀасаги лъугьа. Аллагьас нилъее Аллагь разиялъщинаб хӀалалда хьвадизе тавфикъ гьабеги. Дида бихьичӀоха, дица гьез цӀалараб 10-гӀан цӀикӀкӀун гӀилмуги цӀалана. Гьезда лъараб, гьез вагьабияз цӀаларабщинал тӀахьалги цӀалана, дида дирго устарасдаса дие пайдаяб лъикӀаб гурони жо бихьичӀо. Дун инеги ина, дида божараб, дихъ гӀенеккулевщинав чиги дица устарасухъеги вачизе вуго Аллагьас хъван батани. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Вопросал кьезе бегьули? Бегьули. Рузманги гьабун хадуб как базе бегьули, бегьулари, гьеб жоялъул бице. Бегьула, бегьула. КӀибикӀиялда жамагӀат бугони жера. ГӀенекке. Суал, гьелъие жаваб кьела. Къокъаб суал дица къокъаб жаваб кьела. Къокъаб дица жаваб кьела. Масала, дун лъабго моцӀалъ Дамаскалда вукӀана. Гьеб дун Дамаскалда вугебгӀан заман лъабабго моцӀалъ дица как бана СагӀид Рамазанил БутӀийил абун, гьабсагӀат дуниялалда бищун къуватал гӀалимзабазул гӀалимчи вугев. ХӀатта Саудиязул ГӀарабиялъ досие обещать гьабулеб букӀана моцӀрое 6000 долларги кьезе самолеталъ, моцӀалдаса моцӀалде досда хьвадулеб самолетги чӀезабизе, жодор дове гӀилму малъизе вачӀанани. Гьеб СагӀид Рамазанил БутӀиясда хадуб дица лъабабго моцӀалъ рузманги бана, рузманалда хадуб какги бана. Амма доба шафигӀияб мазгьабалда гурев, доба тӀубачӀеб цо шартӀ букӀана. Щиб гьеб? ТагӀаддуд. Цо шагьаралда чамалиго бакӀалда рузман бай. Гьеб гӀузру букӀана. Гьелъ доба цинги досда хадуб как нижеца бана. Гьебго хӀалалда, имам ШафигӀиясул мазгьаб хӀакъикъаталда бичӀчӀарал чагӀаз абулеб буго, 40 чи, масала, гӀузру гьечӀого, камилго, масала, алхӀам цӀалулев гьечӀо, хилафалдасан рорчӀиялъул мурадалда. Масала, суткаялда жаниб анлъго парз гьечӀин абураб рагӀи данде бачӀунеб букӀарабани гьелде, ункъавго мазгьабалъ бегьизабилароан рузманалда хадуб как цониги бакӀалда базе. Ал-фикъгьу гӀалал мазагьибил арбагӀатин абун гьабсагӀатги нижер идараялдаги буго, гьеб бакӀалда буго ункъавго мазгьабалъ тагӀаддуд бугонани хадуб как базе бегьизабулеб. Руго гӀалимзаби базе кколарилан абулебги руго гӀалимзаби. Амма аслияб цӀикӀкӀараб масса шаригӀат бичӀчӀарал гӀалимзабаз базе кколилан абулеб. Гьанже щибха гьабилеб? Гьаб бакӀалда росулъ щибха нужеца гьабизе кколеб, нужеца гьабизе кколеб жо? Базе кколилан абураб пикру цӀикӀкӀарав чияс бала. Базе кколарилан абураб пикру, досда, ла икрагьа фиддини, диналда жаниб хӀал гьаби гьечӀелъул, гьеб цинги вахъунги ина. Амма цоял цинги инжит гьарун, какун, нуж мекъал, ниж битӀаралин абураб жо абиларо. Хилафалда бугеб масъалаялъухъ ихтияр гьечӀо, хириял диналъул вацал, цояз-цоязул ракӀ реккизабизе. Гьеле гьеб буго доба бугеб жо. Базе бокьарал чагӀаз бала, баларел чагӀи рахъун ина, цинги битӀун ккей ккунгутӀи Аллагьас къиямасеб къоялъ кьела жаваб. Амма нилъеда гьоркьоб вацлъи букӀина, жамагӀат бикьизабила. Гьеле гьеб буго киса-кибго. Дун, масала, ХӀалабалда дица Закария, имам Закариясул цӀаралда бугеб машгиталда бана как, рузман. Центральный машгит ккола доб ХӀалабалъул, бищун кӀудияб машгит. Гьеб бакӀалда цинги цо чагӀаз рузман барабго рахъун как бана, цо чагӀи аккуратно къватӀирана. Гьезда гьоркьоб щибниги рекӀел бакъвайдида бихьичӀо. Гьеле гьедин гьабе, хириял диналъул вацал. Расги гурел хилафиял масъалабиги рехун, нилъерго заманги гӀадада чӀван, нилъеца гьаризе кколелщинал фаризаял, суннатал, нилъеда цере ругел суалалги жалго тун, расги хилафиял масъалабазда гьоркьорги сверун, гьеб гӀадада рекӀел бакъвайги, заман хвезабиги, гьаризе кколел тӀадалщинал жал рехун тейги кӀудияб зарал кьабулеб буго. Гьеб гуребги моцӀ бакиялъул, Рамазан моцӀалда сверухъ ккезе бегьула. Цоги-цоги хилафиял масъалабазда жаниб тасамухӀ гуро, хириял диналъул вацал. Даже имамзабаз абулеб букӀараб жо буго, нужеца цо жоялъул пикри гьабе. Разилъаял, гьез цоцазул гьабулеб букӀараб хӀурматалъул хӀакъалъулъ. ЦӀале цо нужеца хӀалбихьизе. Имам АхӀмадица имам ШафигӀиясда 40 соналъ какда хадуб хирияб дугӀа гьабуна. Имам ШафигӀ, масала, имам Маликида аскӀов араб мехалъ, цинги досул кӀалтӀа батана кӀудияб, цинги хасаб породистый чуязул кӀудияб элхъи, чуязулха кӀудияб рехьед батана. Гьеб мехалъ, вагь, гьаб чуязул цӀакълъи щиб дурин абураб мехалъ, гьеб дуе тана дица Аллагьас гӀолойин абун тана. Имам ШафигӀ, радияллагьу гӀангьу, ГӀиракъалде араб мехалъ, Куфаялда Абу ХӀанифатиде зияраталъе араб мехалъ, Абу ХӀанифал мазгьабалда рогьалил какда хадуб Магьдина цӀалуларо. Имам ШафигӀияс гьав кӀудияв имамасул адаб жинда тезе кӀоларин абун Магьдина цӀаличӀого как бана. ХӀатта имам Маликица имам ШафигӀил хӀакъалъулъ абураб рагӀи буго, гӀадамаз абулеб бугила, жив жиндихъе, масала, зияраталъе гуро, жив гӀадамаз гӀайиб чӀвалеб бугила, жив зияраталъе имам ШафигӀ гьитӀинав васасухъе хьвадулеб бугин абун гӀайиб чӀвалеб бугила гӀадамаз. Амма дица абулила, дица гьесухъе зиярат гьабулеб буго, гьев хирияв вукӀина. Гьев дихъе зиярат гьабун вачӀунев вуго, гьесул чӀухӀи гьечӀолъиялъ, гьебги гьесул хиралъи бугин абулеб буго имам Маликица. ГьедигӀан цоцазул вацлъи цӀунеб буго. ГьабсагӀат вагьабиязда дандеги гьабилароан нижеца цониги рагӀи. Гьез, хириял диналъул вацал, гьаб жудур гьитӀинаб куругалде жаниб лъугьичӀевщинав чи капурзабилъун рикӀкӀунел. Гьелда инкар гьабичӀого кин чӀел? Гьеб цинги исламалъул тӀоралъун бугеб бацӀцӀадаб тасаввуф, гьале гьаб дихъ тӀехь буго. Гьаб буго киналниги тарихиял цересел цинги гӀалимзабазул, Ибну Халдун гӀадинал кӀуди-кӀудиял имамзабазул документалли, дирасатун тарихиятун абула гьалда. Тарихияб доказать гьабураб тӀехь буго гьаб. Ислам бачӀараб къоялдаса нахъе, ахирисеб имам Шамилиде щвезегӀан, тӀарикъаталъул чагӀаз ислам, исламалъул тушбабаздасан кин цӀунаралъи ва дуниялалъул батӀи-батӀияб рахъ-рахъалда ислам гьел тӀарикъаталъул чагӀаз кин битӀизабуралъи, гьелъул хӀакъалъулъ хъвалеб буго гьаб тӀарикъат тӀехьалда. Гьанже цинги гьеб исламги цӀунараб исламалъул тушбабаздасан. Дуниялалда исламги тӀибитӀизабураб тӀарикъат ширк бугин абун аби, хъанчал ругин аби, гьеле гьеб жо буго ниж разилъуларел гьезул. Гьелдаги ниж рокьун чӀезе ихтияр гьечӀо. Цойги ниж рокьун чӀезе бегьулареб жо буго дозул бугеб унти, дидаго бералда рихьичӀеб дун божулароха. ГӀурус, масала, Крачковский русхилел динахъо. Гьеле гьединаб жоялъе гӀоло руго гьездаги кӀалъалел ниж. Рокьун чӀезе бегьулареб бидгӀа букӀиналъ, исламалда жаниб бакараб язва, рак букӀиналъ буго ниж рокьун чӀолел. Яги гьезухъа, масала, доларал, гьезде цинги нилъее щолел доларал гьез рахъулел рукӀиналъ гӀоло гуро. Дун гьезул рахъалдаги ун хӀалтӀарав анани, моцӀродаса моцӀроде дир чантин гьез гьадин рохуца холаго азар-азарго доллар кванчӀого кьелаан гьезие. Дун дидасаги нахъе ккарал чагӀазул чантиде лъолел долларал карамахъеги дорас гӀемеде цинги жарулаян абун дида лъалелъул, туппиятазеги цинги 250 доллар гьез моцӀродаса моцӀроде кванчӀого кьолеб. Гьеб гӀарцуе гӀоло гуро, гьаб исламалъе гӀололъун гуреб анани, гьезда рагӀи абизе ккибха? АлхӀамалъул магӀна лъалевищ или? АлхӀамалъул магӀна лъай шарт гьечӀо, хириял диналъул вацал. 40 чи вукӀизе ккола жинда лъазабизе бажаризе ресги букӀун, битӀун алхӀамги аттахӀиятги цӀализе лъаларев чи вугонани. БичӀчӀани, как холедухъ алхӀам аттахӀият цӀалулев чи вугонани, гьеб ккола гӀузруги гьечӀого, жиндирго гӀайибалдалъун тараб. Гьединав чи гьечӀонани, битӀун алхӀам цӀалулев, цинги аттахӀият цӀалулев 40 чи гьаб бакӀалда ругонани, нужеца гьесул хабар къотӀула уже, базе ккола. ЦӀалулелги чагӀиги гьечӀелъул гьаниб гьелъа. ГӀемерхъе, СагӀид Афандияс гьеб как раз суал бачӀараб бакӀалда, досул суал-жавабазул кӀудияб тӀехь буго дос, гьанже гӀемер кватӀичӀого типография къватӀибе биччазе буго, гьеб хӀадур гьабун буго полный. Гьеб СагӀид Афандиясги абулеб буго, гьеб гощинаб дагӀба гьабичӀого, гьабулел рукӀичӀогойила, лъайилаха списокги гӀуцӀун, гьеб 40 чи росулъ, кӀудияб росулъ гӀезавулареб, алхӀамги аттахӀиятги битӀун цӀалулеб. Гьеб мехалъ дагӀбаги къотӀула гурищ, тӀаде жуялъеги тӀадаб гьадингоги лъазабизе кколеб, алхӀамги лъан букӀун. Гьелеха кӀиде бикьараб базе кколарин абурав чи виччанте аккуратно, дагӀба гьабуге, ракӀ беккизабуге диналъул вацазул. Базе цинги ракӀалъ цӀарав чияс, масала, рачӀунеги рачӀун бай, дида лъалаха гӀемерисел имамзабаз, гӀемерисел цинги гӀалимзабаз базе кколилан абулеб буго. БатӀаго гьелъие Къуръан-хӀадисалдаса далил гьечӀин абизе нилъее основание гьечӀо. Къуръан-хӀадисалдасан истинбат гьабураб далил. الصوم والفطر، يا رب يا منان.